Nā, ko Te Kuru o Te Marama Dewes o Ngāti Porou me Te Arawa tētahi o ngā tauira pūtaiao tohu paerua e rima o Te Whare Wānanga o Waikato kia whakawhiwhia ki te karahipi 12,000 tāra te uara. Kei te mahi tahi ia me te pokapū rangahau o Te Whare Wānanga o Waikato, arā, me Te Kotahi Research Institute, ki te rangahau i te reo tuku i roto i ngā whānau. I tipu ake a Te Kuru o Te Marama Dewes me tōna whānau. He hēteri mō te reo Māori, nā tēnei, hai tāna, i huri ai ōna whakaaro ki ngā mahi rangahau. Kei te titiro au ki te tukuihotanga o te reo i roto i ngā whānau, ana reira mai ngā pakeke, mai ngā mātua ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, i te mea ki au nei kei reira te oranga tonutanga o te reo. Ki ngā tirohanga anō, ahakoa ngā kaupapa whakaora i te reo, engari e memeha haere tonu ana. Ana ki ngā kōrero a tōku tipuna, ko te reo, nē, ko te reo te pūtake o te Māoritanga, he taonga tuku iho nā ngā atua. Ana, mai reira ka hū mai ko ngā tikanga, ā, mai reira ko ngā āhuatanga o tātou, o tātou te Māori. Hei tā Te Kuru anō, nōna te waimaria kia whiwhi ki taua tohu, arā, ko tōna whānau ake kei te āta whai i a ia i roto o ana mahi rangahau. Waimarie rawa atu au, ēnei, ko tēnei taku mahi i te wā nei, ā, ka taea te, you know, te kōwetewete, te, te whakawhanaunga atu ki ōku irāmutu, ana, koira, koira te tino mahi nei. Ko ōna tohu mātauranga mai Te Whare Wānanga o Waikato, arā he BA mō te reo me ōna tikanga. Ā, kua tata i a ia nei te tutukia o tana MA ki Te Pua Wānanga o te Ao. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.